曲がりの次は角館に停まります。ご乗車ありがとうございました。まもなく大曲です。11番線に到着をいたします。お出口が進行方向に向かいまして左側です。本日大雨の影響により速度を落として運転を行いました区間がございました。その影響により大曲駅には71分1時間11分ほど遅れて到着をいたします。本日は列車大幅に遅れまして大変申し訳ございません。大曲から先は列車の進行方向が変わります。大曲を出ますと次は角館に停車をいたします。We will soon make a brief stop at Omagari. Passengers changing to the old line, please transfer at this station. The stop after Omagari will be